Oke, selamat datang di Valdo Channel. Intro. Sebelum kita mo maso di video, di sini kita sadiki mo bicara tentang tu corona. Bagi ngoni yang coba aktivitas di luar, mohon jaga kesehatan supaya tu tubuh nda mo terkena ini penyakit. Mar kote itu sebelum, seperti biasa kita pe salam, salam torang samua basudara. Apa kabar ngoni samua dari Sabang sampai Merauke? Kita mo tanya, so jaga kesehatan atau tetap tinggal di rumah supaya nda mo kena itu corona? Di video kali ini, kita mo beking video TikTok yang lagu dan gerakan depe lagu itu Goyang Mama Muda, yang pasti ngoni so tau. Ngoni penasaran, so nda sabar? Langsung jo maso pa kita pe video yang pertama. Ngasindir ini, ngasindir itu. Kita cuma tatawa. Kita cuma tatawa. Aduh, so ta salah taru kita ini, mar biar jo. Yang penting dia gaga. Karena ini ke cuma pemanasan depe video. Jadi nda masalah. Biar jo. Lanjut jo video. Laskar M Revolution Performance Remix. Aku suka body goyang mama muda, mama muda. Video kedua, kiapa ini masih seperti remaja, bukan mama muda no. Bagus, coba, bagus sih depe goyangan, mar coba jo video lain. Everybody scream! Corona memang berbahaya, tapi yang lebih berbahaya adalah Aku suka body goyang mama muda, mama muda. Dari sekian lama menunggu inti konten ini tentang goyang mama muda, akhirnya muncul dari permukaan, dia muncul. Mama muda. Goyangan ini, doh, parah no. Nda bisa kita mo kata-kata le kalu dorang so memang asli dang. Kalu mo lia, kalu lain kan anak-anak apa to, anak-anak muda. Jadi, kita dang masih kurang percaya dang. Begitu no. Oke. Laskar M Revolution Performance Remix. Aku suka body goyang mama muda, mama muda. Video keempat ini, yang ini juga kelihatan mama muda. Artinya mama muda itu Mahmud dang. Depe singkatan mama muda. Itu yang satu dang, sikat goyang trus dang. Goyang trus sampe memang, aduh, gaga sih. Coba video selanjutnya. Everybody scream! Corona memang berbahaya, tapi yang lebih berbahaya adalah Aku suka body goyang mama muda, mama muda. Video kalima, mama muda ini yang baru bilang depe goyangan parah. Tau tu parah. Coba ngoni lia sadiki-sadiki, ngoni bauni ulang kita pe video kalu bagimana. Butul to? Mar, sorry, cuma sampe di sini kita pe video karena kebutuhan konten kita cuma sampe sini. Sebenarnya apa, mar kita mo coba upload video lain, mar sayang itu. Jangan lupa like, comment, share, subscribe pa kita pe channel. Kalu dia sampe 1000, kita mo beking konten mukbang. Sampe jumpa di lain waktu. Salam torang samua basudara. Depe story, mar kita dapa tau.